Nā, hei tā tētahi o ngā rōpū tautoko mauhere o te motu, ka noho tonu ngā mātānawe o te noho hokehoke ki roto i te whare herehere ki ngā ngākau o te mauhere mō te wā tino roa. Hei tā te rōpū People Against Prisons, ko te kino o te noho hokehoke te matū o tā rātou porotū i te tapawhā o Aotea i Tāmaki Makaurau i te rā nei. Anei rā te pūrongo a Irena Smith. Koinei te taiao e pākino nei i te hunga mauhere, e ai ki te rōpū tautoko i ngā mauhere o Aotearoa. People would consider this cruel and inhumane treatment if you did this to a dog, but we're doing it to hundreds of people every year and that needs to stop. Kei te kimi tautoko a Emily Rakete me tana rōpū kia panoni i ngā tikanga herehere i te mauhere me tona kotahi i roto i ngā hinaki pēnei. Every 45 minutes, someone in a New Zealand prison will be put on a lock-up regime which keeps them in their cell with no physical or social contact for 22 to 24 hours every day. Heoi, e ai ki te Minita mō ngā Take Herehere, ehara i te mea he solitary confinement te tikanga e whai ana e Te Ara Poutama. He rerekē te solitary confinement ki te segregation. Ka, ka mahia te segregation hei, hei haumaru i ngā mauhere ki roto i ngā, i ngā whare herehere. Ā, kia kore rātou e patungia e tētahi atu, e kore rātou e patu i a tētahi atu. Hei tāna anō, nā te hara i uru atu ai te tangata ki roto i te whare herehere. Ko tana whāinga nui kē he whakaiti i te tokomaha o ngā mauhere e haere ana ki reira i te tuatahi. Ehara te wāhi pai mō te tangata ka mau, ka mauherengia ki roto, ā, koia tāku i hiahia kia heke iho te nama o ngā tangata e noho ana kei roto i ngā whare herehere i roto i ngā tau 15 e, e haere ake nei. Ko te tūmanako a tēnei rōpū he whakahau atu ki te motu kia tautoko i tā rātou petihana kia whakatakoto ki mua i te aroaro o te kāwanatanga. If someone is a risk to themselves, if someone is suicidal in prison, that person should be receiving psychological care, not locked in a box and left to stew. That makes you more likely to dwell on your problems and more likely to want to kill yourself in the first place. Heoi mō tēnei wā, mā te whakaatu i te āhua o te herehere nei ki te katoa e puta whānui ake ai ngā kōrero mō ēnei take. Irana Smith, Te Karere.